Et ass nämlech esou, datt de Policemusée, dat wësse mer, en ass an engem Gebai, dat historesch interessant ass, eenzegaarteg an der Groussregioun. An do woren eng Rei Diskussiounen schonn iwwer e puer Joer, Ass dat Gebai baufälleg oder ass et net baufälleg? De Musée disposéiert an der Tëschenzäit iwwer zwou Etüden, aus deene kloer erausgeet, en ass net baufälleg. An mat klengen Aménagementer kënnt en och weider a Betrib bleiwen. Do ass eng Heizung ze reparéieren, et sinn e puer Trape fir eng Evakuatioun am Noutfall ze garantéieren, déi kéint een do nach oder misst een souguer do ubréngen. Et si Klengegkeeten. Et si Klengegkeeten do ze maachen. A wat elo wat dat Wichtegst ass, elo wor am Mee 2017, dat ass elo schonn iwwer en halleft Joer hier, eng Reunioun, wou dann diskutéiert ginn ass iwwert de méiglechen zukünftege Site vum Policemusée. An den MDDI, Här Bausch, Äre Ministère, huet deen Abléck gesot, e géing alternativ Sitë proposéieren. Et ass awer bis haut nach näischt geschitt. Dofir ass meng Fro un d'Regierung, éischtens, Firwat, wann nëmme ganz kleng Aménagementer ze maache sinn, déi héchstens e puer dausend Euro kaschten, firwat ginn déi net gemaach, déi et dem Policemusée géingen erlabe virun ze fonctionnéieren a weider eben den Accueil vun e puer 100 Visiteuren am Jor ze assuréieren? An zweetens, den MDDI huet virun engem hallwe Jor versprach, an alternativ Siten ze proposéieren. Wéini kann de Policemusée déi Propositionen héieren?